Zedi le 7 avril 2022, finn ariv 7 er tanto, anou get ansam bann nouvel ki finn dominn laktialite azordi. Dan kad Zourne Mondial Lasante, Minis Kailesh Jagutpal dir ki enn nouvo letap dan konba kont Covid-19 pou koumanse avek katriem doz vaksin. Ou pou gagn plis detay dan sa zournal la. Napa pe komersializ bann prodwi mark Ferrero dan Moris, enn rapel volonter apre soupson bann ka salmonel dan Lafrans. Dan kad prezantasion bidze 2022-2023, bann reynion finn kontigne azordi. Minis Finans finn zwenn reprezantan bann ONG, bann asosiasion pou bann zenn, lanvironnman ek bann artis. Bel devlopman dan lest pei, bann proze pe bien avanse dan plizier rezion. Finn investi pre 100 milion roupi pou ranz drin ek koltar sime biento. Ek bann nouvel deor, dan Pakistan, Lakour Siprem pankor pronons li lor legalite desizion Premie Minis Imran Khan pou disoud parlman. Madam, misie, bonswar. Kanpagn vaksinasion pou deziem booster doz pou large biento. Minister Lasante pe travay lor bann modalite pou enn katriem doz vaksin. Se bann vie dimoun, bann dimoun a risk ek osi bann dimoun ki fer dializ ki konserne par premie faz sa kanpagn la. Minis Lasante dir ki ena ase vaksin Pfizer ek Moderna pou sa nouvo letap la. Kailesh Jagutpal finn osi dir ki se enn mezir pou protez popilasion nou pei, alorski pandemi pe fer ravaz dan bann pei kouma Lasinn. Li ti ape partisip azordi dan lansman bann aktivite dan kad Zourne Mondial Lasante. Nitoucha Jia finn asiste sa lansman la. Sa lane 2022 la sinbol enn nouvo depar pou sekter tourism Moris, avek enn repriz tou bann aktivite dan sa domenn la ki ti arete an rezon pandemi. Sa sekter la, pilie lekonomi Moris, li de mie an mie. Prev, pandan mwa mars, 62 000 viziter etranze finn vinn Moris. Sa repriz la finn posib notaman gras a kanpagn vaksinasion kont Covid-19, administrasion enn deziem booster doz, katriem inzeksion pou mazorite bann vaksine, li pou ranfors proteksion popilasion. Etandone ki sertin Morisien finn fer doz rapel enn an de sela. Se enn nouvo letap dan lalit kont Covid-19, selon Minis Lasante. Alor ki dan Lasinn, enn nouvo sou-varyan viris la finn detekte, varyan XE, ki enn melanz varyan BA1 ek BA2. Tre prosennman, nou pe ofer enn deziem booster doz pou lapopilasion vilnerab, setadir bann dimoun ki ena plis ki 60 an e osi bann dimoun ki ena bann maladi serye, ou kone, bann problem dializ, bann problem kanser. Sa bann dimoun la, nou kone zot rezistans mwins. Fode pa nou bliye ki le trwaziem doz, nou'nn fer li bien avan lane dernier, e nou tou kone an pratik ki enn vaksin, li donn enn iminite dan enn sertenn period de tan. Nou, kom enn gouvernman responsab, kom enn gouvernman ki anvi protez lapopilasion, alor nou met a disponibilite enn katriem doz, setadir enn deziem booster doz. Bann demars ankour egalman pou aprovizionn bann vaksin pou bann zanfan. Le gouvernman britanik ki pou donn nou bann vaksin Pfizer pediatrik. E la, le demars li an bon kour. Mo panse tre prosennman nou pou kapav vini anonse. Se bann vaksin Pfizer ek Moderna ki pou administre kouma doz rapel. Sa kanpagn la pou konsern dan enn premie tan bann personn a risk, bann senior ek bann dialize. Ek touzour pou Zourne Mondial Lasante, lanbasader Linion Eropeenn, Vincent Degert, finn salie travay bann profesionel lasante dan Moris ek dan Rodrig dan lager kont koronaviris. Anbasader Degert dir ki l'UE ek bann leta manm, zot kontign soutenir bann profesionel sa sekter la. L'UE finn fek ofer bann lili dan ICU ek osi 450 000 mask a bann frontliners. Li finn osi met dibout enn sertifika nimerik Covid. Sa pou fasilit lib sirkilasion dan bann pei manm. Pou premie fwa dan Moris, bann zelev JSS Academy pou kapav servi enn farmasi experimantal ki pre-sertifie par Accreditation Council for Pharmaceutical Education. Zot pou servi sa farmasi la pou bann seans similasion. Bann responsab dir ki sa program la, li pou permet ena ankor plis profesionel dan lindistri farmasetik, enn lindistri an plenn krwasans gras a langouman gouvernman morisien. Nou fer lepwin avek Rupesh Najuda. Sa model farmasi la pou propoz bann sitiasion lavi toulezour, tour a tour zot pou zwe rol farmasien ou ankor preparater ek biensir pasian ou klian. Pou ena bann modil pou lapros relasionel avek bann pasian, konsernan bann teknik osi, tou lor kamera pou revize. La CPE, li enn de pli o organism ki valid bann program de farmasi e nou fier pou dir ki se premie program presertifie par la CPE pou larezion afrikenn. Bann responsab GSS Academy pe kont pou met sa laboratwar la avek bann lexperyans konkre a profi lindistri farmasi Moris. Gouvernman pe konsantre lor pol farmasetik e bann etidian diplome nou letablisman pou itil e pou kapav rezwindr lindistri e progrese dan domenn devlopman formilasion e dezafer reglemanter. Bann sitwayin ki an bonn sante azir kouma bann moter pou bann lekonomi pli dinamik ek dirab, seki finn explike dan bann diskour pandan lansman trwa zour aktivite pou Zourne Mondial Lasante. Zot inn azoute ki si nou'nn aprann kiksoz avek pandemi, se bien ki lasante pena pri ek nou bizin bann profesionel medikal avek bann zouti formasion ek robis antan ki frontliners. Nou ti ape dir ou li yer, finn tir stok bann prodwi mark Ferrero depi lor marse dan Moris, enn mezir ki an relasion avek bann ka salmoneloz ki finn detekte dan Lafrans. Aster la, napa pou gagn drwa vann ankor de lezot sokola. Bann distribiter ek osi bann revander ape organiz zot pou warn bann klian ek osi rekiper bann prodwi ki zot finn fini vande. Si ou'nn aste sa bann prodwi la, napa manz li, swa ou retourn li kot ou finn aste li. Selvina Shadia Sanguili ape explik nou pli bien sa lepizod sokola la. Depi ki sipermarse inn ouver, bann anplwaye finn gagn direktiv, ena sertin sokola Kinder ki bizin pa vande, parski ena soupson ki kapav ena enn lien avek bann ka kontaminasion ar salmonel ki finn detekte dan Lafrans. Nou'nn anlev apepre enn 48 pies soko Kinder. E answit, ena panie Kinder Mix, ena anviron 36 pies. Se dernie zour, nou'nn vann anviron 30 pies Chocobon Kinder. E le panie mix, nou pa'nn vande. Valer dizour, pankor sir si ena enn lien ant bann sokola ek sa bann ka salmoneloz la. Ena enn lanket ki finn ouver dan Lafrans ek dan Belzik, kot prodwir sa bann sokola la. Sa rapel la, li volonter par mezir prekosion. Nou finn pran desizion pou raple volonterman bann prodwi Kinder Chocobon, Kinder Happy Moments ek Mix Panier avek bann dat expirasion ant le 7 zin 2022 ek le 2 out 2022. Salmonel kapav antrenn bann konplikasion ki asosie avek diare ek vomisman, sirtou kot bann zanfan ek bann vie dimoun. Sa tip de salmonel la, normalman, li kapav koz seki nou apel enn ka de gastro, sirtou bann zanfan de ba az, e ki ena osi bann adilt ki bien aze. Sa de group la, se bann dimoun ki pli siseptib, pli vilnerab, e sirtou a la dezidratasion. Distribiter sa bann prodwi la finn aktiv so protokol angazman klian. Li kapav amenn so resi o magazin, nou pou fer le retour, nou pou retourn li so larzan. Parski nou kapav trase si klian la inn pran le prodwi se nou. Depi gramatin, linspektora pe siperviz rapel sa bann prodwi la. Li fini deklans so prosedir pou recall tou bann prodwi. Li bizin detrir prodwi la. Li pou fer li under supervision, koumadir nou pou bizin siperviz sa destriksion la pou asire ki prodwi la inn detrir, li nepli lor marse. Valer dizour, pena okenn lezot prodwi sa mark la ki konserne par sa rapel la. Nou ansene ek sa kominike depi Minister Lagro-Indistri la, li pe rapel piblik ki pena drwa fer bann aktivite dan bann rezerv natirel, lor montagn ouswa lor bann ti zil, pena drwa amenn bann zanimo danzere, kit plant ki danzere, zet salte ouswa alim dife dan sa bann plas la. Ninport ki dimoun ki pa respekte sa, zot riske enn lamann 5000 roupi maximum. Zot kapav osi al prizon pou pa mwins ki 2 an. Bann konsiltasion pre-bidzeter finn kontigne azordi dan Port Louis. Minis Finans finn zwenn enn vintenn reprezantan bann ONG, bann asosiasion pou bann zenes ek osi lanvironnman. Mako soule bann mezir pou promouvwar lantreprenarya sosial. Lot kote, bann asosiasion pou bann zanfan otis oule ki ena plis bann mezir konkre. Anou get enn kontrandi Madvi Jagernauth. Minis Finans finn zwenn bann reprezantan de bann ONG ek lasosiasion bann zenn ek proteksion pou lanvironnman dan kad prosin lexersis bidzeter. Makos swete ki ena bann mezir pou promouvwar lantreprenarya sosial pou kree plis lanplwa. Nou propozision prinsipal dan enn kontex tre difisil, se nou pe dimann donn plis de sipor bann ONG pou ki zot kapav devlop lantreprenarya sosial. Li tre inportan parski sa pou amenn lakreasion danplwa. Alor, bann ONG kapav prodwir zot prop manze, nou vinn mwins depandan lor lexportasion, e sa, li pou ed lepei an gran. Finn osi partisip a sa reynion la bann reprezantan Addicts Epilepsy Group ek Autisme Maurice. La première proposition, c'est faire provision dans le budget bann Epilepsy Bite Stick qui touche évidemment bann personn épilepsie, adultes et enfants, avec une épilepsie réfractaire. Deuxième proposition, c'est aussi mettre dans chaque hôpital un département de neurologie, mais avec un epilepsy nurse. Nous avons avancé, c'est la gratuité de l'école, puisque nos enfants, en fait, bénéficient pas forcément de toute la partie scolarité comme les enfants normaux, et puis tout ce qui a trait à la santé, l'accès aux soins, également de la formation du personnel médicaux. Plis ki enn vintenn reprezantan de bann ONG ek lasosiasion finn partisipe a sa reynion la, azordi tanto. All Hindu Force Common Front finn zwenn lapres zordi tanto dan Port Louis. So prezidan, Sridanan Kalichurn, finn komant enn post a karakter kominal lor bann rezo sosial. Li finn lans enn apel a dimoun ki finn ekrir sa mesaz la pou ki li napa konpromet linite nasional pei. Prezidan All Hindu Force Common Front inn komant enn post zize karakter kominal lor rezo sosio. Sridanan Kalichurn pe demann a so oter pa insit a la enn rasial. Li apel enn Raksha Sutra, se pa enn lakord. Kan ou vinn dir ki enn Indou, ki li enn madam, ki li enn zanfan, ki li enn minis, li met sa Raksha Sutra la pou so proteksion, nou dir sa personn ki pe mal interpret nou Raksha Sutra, ki li pou bizin vinn prezant so exkiz, nou pa anvi ninport kisannla vinn denigre enn lafami indou. All Hindu Force Common Front pe anons par ayer inogirasion le 24 avril prosin enn Baithka, enn lekol pou ansegnman hindi ek sanskrit, ainsi ki enn lekol de mizik dan Ramayan Center dan Lesperans Trebuchet. Apartir sa dat la, Front Commun pe kont osi distribie nouritir a bann dimoun ki dan lebezwin. Nou pou fer launching nou free food donation ouver a tou personn, ninport ki kominote. Tout enn seri daktivite pou organize par All Hindu Force Common Front, a koumanse par Ram Navami se 10 avril, Hanuman Jayanti le 16 avril, enn konpetision chan relizie destine a bann zanfan, ainsi ki enn Ganga Maha Aarti le 7 me dan Ganga Talao. Anou al aster la dan lest pei, kot plizier proze ankour, ki li dan Camp de Masque, Mont Ida, Montagne Blanche, Bel Air Rivière Sèche, e Kroyan ouswa Sebastopol, devlopman pe fer. Minis Soomilduth Bholah ek Vikram Hurdoyal finn vizit sa bann landrwa la. Bizin kone ki depi lane pase ziska ler, finn debours pre 100 milion roupi dan bann proze koumsa dan lest. Urvashi Bikari-Bunjun. Gran proze ameliorasion bann infrastriktir dan lest, dan bann vilaz ant Camp de Masque ek Bel Air Rivière Sèche. Deza 100 milion roupi finn debourse par Leta pou amelior kalite lavi bann sitwayin. Plizier bann lezot proze inportan finn idantifie. Bann minis Bholah ek Hurdoyal finn akonpagne bann reprezantan de la rezion finn fer le swivi. Azordi nou pe fer enn site visit lor plizier landrwa akoz bann devlopman pe vini la. Bann montan, bann som inn fini vote, dan enn bon parti bann proze inn fini pare, ena leres enn de ki'nn reste pou pare, e tre biento, bann premie kout pios nou pe done. Nou ena boukou bann infrastriktir sportif ki nou pe donn lankourazman bann zenn, sirtou le mini soccer pitch ki pe met an plas dan plizier bann vilaz. Nou ena osi bann sant de lwazir, nou ena bann maintenance de bann football playground ki depi bien lontan pe demann bann renovasion e osi bann maintenance work, e sa osi nou pe pran an konsiderasion. Tou bann abitan de la sirkonskripsion kapav retrouv zot, swa li enn multipurpose hall pou organiz enn ti aktivite kiliner, swa li enn aktivite sportif, swa li enn aktivite tou sinpleman pou asiste kom enn spektater. Bann abitan, zot pou kapav non selman benefisie bann aktivite sportif, me osi bann aktivite lwazir. Nou pe fer enn multipurpose hall. Sa multipurpose hall la, li pou ena so lestrad, so lakwizinn, so twalet, tou, kot ki tou bann dimoun dan sa rezion la pou kapav servi. E apre, nou pou gagn lokazion pou organiz bann aktivite dan sa sub hall la, pou tou bann kous daz ki ena dan nou rezion, dan nou vilaz, dan nou kartie. Bann proze renovasion pou osi fer dan vilaz Mont Ida lor sa terin de foot la. Ou kapav trouv sa leta terin de foot la. E kouma ena bann gro avers depli, sa li inonde, e bann zenn pa kapav pratik zot spor, zwe football. E la, le konsey distrik de Flacq, nou pe pans pou fer bann cross drain isi, kanaliz tou sa bann delo ki ramase la, ki pa pou ena akimilasion delo. Bann proze drin ek asfaltaz plizier larout pou koumanse biento. Infrastriktir touzour, nou ti pe koz sa yer, apre bann debordman semenn pase dan Plaine Magnien, bann eli sa rezion la finn ena enn reynion pou fer enn konsta. Minis servis finansie, Mahen Seeruttun, ti dan Nouvelle France azordi dan kad Zourne Mondial Lasante. Mo propoz ou enn extre so deklarasion. Se enn reynion, hein, enn reynion avek bann diferan otorite pou explik enn tipe lasitiasion, kouma zot pe regle le problem de linondasion. Sa seki mo konpran, hein. Bon, mintnan, finn ena kelke personn ki finn esey fer enpe dezord a lexteryer. Mo pa krwar nou finn temwagn otan de volim de lapli lor enn letan osi kour ki sa, se dernie zane. Se te pa selman zis dan enn rezion spesifik, se te atraver lil, mo bizin dir, finn ena boukou, boukou, boukou lapli. Li malere, bon, mo kapav dir ou, hein, li pa de gete de ker ki nou dir sa, me selman, se enn sitiasion ki, malerezman, li or nou kontrol, e lanatir li tel ki zordi, nou pe bizin fer fas. Lor plan kiltirel, pou selebre Chithirai Kavadi samdi le 16 avril prosin, enn fet pou onor Bondie Muruga. Apartir zordi, bann Tamoul finn koumans enn karem 10 zour, finn ena seremoni Kodietram azordi. Nou koleg Candy Mangra ti dan Kovil Montagne, dan Quatre Bornes. Enn drapo ise an-o di kovil anons debi selebrasion anvi de Chithirai Kavadi. Sa seremoni la, li osi apele Kodietram. E li mark debi zenn 10 zour a laglwar di die Muruga, garson Shiv ek Parvati. Boukou lapriyer finn et dir gramatin dan bann kovil, kouma isi, o Arulmigu Sri Shiva Subramania Thirukovil, apele osi Kovil Montagne a Quatre Bornes. Se isi ki sa zenn koup la finn koumans zot lazourne de zenn. Mo espere ki sa lane la pou ena pli boner, prosperite ek mwins Covid. Donk, li pa pou parey kouma tou le lane, parski nou pe pran nou bann mezir sanitary, kouma dir, we, ek sakrifis boukou. Donk, mo espere sa 10 zour la pou pas bien pou zot tou. Kouma ou kone, depi lasemenn dernier, protokol lor bann lie de kilt finn et asoupli. 50 dimoun kapav dezorme trouv zot anmemtan, otan pou bann seremoni ek lapriyer, me osi respekte rigourezman bann zes baryer. Gramatin fer yagam, abhishekam, apre fer sistem de kodi, met paviyon laba, samem tou bhaktan fini kone, karem fini koumanse zordi. Sala, lazourne kapav vini mete priyer, mete enn archanai, kase koko, tou vini. Tanto ena maha deeparadhanai, ena poozai, tou dimoun kapav vini asize, mete distance, kapav asize, mete priyer tou, apre ale lakaz. Sa lane kavadi, okenn dimoun pa pike. Tou dimoun bizin met mask, mete distance, follow. Pandan sa 10 zour la, bann devo, zot vinn pirifie zot lekor ek zot lam. Le zenn pou kilmine ver lafet de Chithirai Kavadi le 16 avril prosin. Andeor nou bann frontier, dan Pakistan, Lakour Siprem finn ankor enn fwa retard so desizion lor legalite desizion Premie Minis Imran Khan pou disoud parlman ek refer eleksion. Yer, sink ziz finn kontign ekout plizier petision lor sa. Tribinal ti dir ki li pou transe lor sa disolision la sa zedi la. Anou get aster la bann nouvel letan avan nou klor sa biltin la. Sitiasion zeneral, bann niaz asosie a enn ond depi lest pou koumans inflians letan depi azordi aswar. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou kouver azordi aswar, sirtou dan lest ek lor bann oter. Dime osi pou ena niaz, kapav osi ena lapli, sirtou dime tanto. Lamer pou move andeor brizan avek bann gro vag 2 met depi sidwes. Mare ot, dime 3 er 10, mare bas, 19 er 51 ek dime 10 er 14. Soley pou leve dime gramatin 6 er 18 ek li pou al dormi pre 6 er 5 tanto. Otan pou sa biltin an kreol la, madam, misie, mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi a antie lekip teknik pou zot koudme. Bonn sware, port ou bien, a tre biento.